Dios nos permite poder escuchar la palabra esta noche para poder alimentar así el espíritu, para avanzar conforme a su palabra, conforme a su guía. Y solamente se puede recibir esa guía de Jesucristo cuando nuestro corazón está dispuesto. Y de esa manera avanzar y seguir adelante, puestos los ojos en nuestro Señor Jesucristo. Vamos a comenzar alabando, vamos a cantar el himno del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 97. Himno 97, Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey, con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, vencimos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Por gracia es la victoria, es el título de este himno, ¿no? Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey, con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líder es. Por Jesucristo podemos avanzar en las batallas y en toda situación, confiados en que Él va a trabajar, en que Él realmente va a lograr la victoria. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno número 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía. solo Cristo necesito, tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino, y delante de mis enemigos lucha por mí en la batalla. Jesucristo necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía. Solo Cristo necesito, tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por él vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio. Jesucristo necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía. Solo Cristo. Necesitamos más y más de Jesucristo. Por eso es necesario el escuchar la palabra y el poder recibir en nuestros corazones para que esa palabra pueda trabajar. Y en todo momento, que esa palabra también nos dé la fe para poder seguir creciendo espiritualmente. Ante cualquier situación, ante cualquier dificultad, podemos entender que Jesucristo ya venció. Solamente nosotros estamos en un tiempo en el cual parece muy difícil, pero en realidad es para poder ver cómo Él avanza, cómo Él nos permite el seguir su voz, el poder seguir adelante. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Su palabra nunca va a pasar, por eso siempre está en nuestros corazones y es necesario activar, porque como dice en su palabra, cielo y tierra pasará, mas mi palabra no pasará. Y es que realmente Jesucristo nos ha dado la salvación por el sacrificio que hizo en la cruz y que por él hemos recibido la salvación. Y ante cualquier situación o dificultad, podemos siempre reconocerle a Él, que así avanzamos solamente por Jesucristo, porque Él así nos lo permite. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar. bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir, todos las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Dios nos ha dado grandes riquezas, las cuales son inalcanzables para este mundo. Nos ha dado su paz, nos ha dado su amor, la felicidad, una felicidad eterna. Y esto es lo que todo el mundo busca, pero solamente en Dios es que lo podemos encontrar, escuchando su palabra y que esa palabra pueda trabajar en nuestro corazón, avanzando solamente con los ojos puestos en Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Buenas noches, hermanos. Y por la gracia de Dios, estamos llevando un día más este culto de oración esta noche. Vamos a orar a Dios. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo, Señor, que usted nos permite. Señor, todos los días usted sus ojos están sobre los justos, Señor. Usted un día nos salvó de las tinieblas, Señor. Así también, Señor, nosotros éramos enemigos, Señor, pero usted tuvo misericordia. Y un día, Señor, nos trajo aquí a la iglesia, Señor, para poder estar junto con usted, Señor. Así, este tiempo también queremos agradecerle, Señor, por todas las cosas, Señor. Usted siempre trabaja en nuestro corazón todos los días, Señor, porque recibimos siempre también su palabra, Señor. Por eso, a través de su palabra, Señor, trabaja en nuestro corazón, en nuestra vida, Señor. Por eso le agradecemos, Señor. Hoy también queremos escuchar su palabra, recibir su palabra, Señor, esta noche a través de su siervo, Dios Padre. Señor, le pedimos también, por favor, Señor, usted ya tiene ese lugar preparado, Señor. Usted también quiere que nosotros también podamos mirar a usted, Señor. Por eso queremos pedirle, Señor, usted pueda hacer todas las cosas, Señor. También las actividades de la iglesia, usted pueda llevar, Señor, en este tiempo. Sus siervos están avanzando, Señor. Aunque hay problemas en el clima, pero usted está también avanzando con sus siervos, Señor, a través de su palabra, Señor. Dios Padre, todas las cosas así también se cumplen, Señor, lo que usted dice en su palabra, Dios Padre. Por eso queremos agradecerle, Señor. También usted acuérdese de algunos hermanos, Señor, que están enfermos, algunos con situaciones, Señor. Por favor, usted pueda solucionar todas las cosas, Señor. Usted sabe nuestro levantar, nuestro andar, Señor, todo, nuestra salida, nuestra entrada, conoce todos nuestros pasos, Señor. Dios Padre, así queremos agradecerle esta noche y le entregamos este culto, Señor, en sus manos, orando en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche, ¿alguien quiere testificar? Estamos en tiempo de testimonios. Ha habido diferentes actividades, tanto el campamento, también campamento de la familia. Adelante, hermana. Buenas noches, pastor y hermanos. Y hay un libro, ¿no?, que se llama Una semilla de mostaza, de pastor Oxopar. Este es uno de nuestros libros que, pues, es nuestro libro base también de los seminaristas, aparte de la Biblia. En este libro, Semilla de Mostaza, no sé si muchos tienen o han leído, son los testimonios de pastor Oxopar. Y justo el capítulo que hoy día Dios me permitía leer decía: "Te daré por herencia las naciones". Y aquí me hacía meditar mucho en mi corazón y reflexionar, porque justo es como por mi área, ¿no? Auspicio. Aquí pastor Oxopar, y él viendo su situación, su necesidad, que no tenía muchas cosas, también aquel tiempo, ¿no?, cuando él estaba empezando su ministerio. Y él oraba, ¿no?, por ese tipo de necesidades. Pero de pronto su oración cambiaba, ¿no? Él testifica. De pronto él empezó a orar por misioneros, para enviar a otros países, para publicar libros, así, ¿no? Y luego él, esa alegría que tenía, empezó a compartir a los miembros de su iglesia, que eran pocos también, y cada uno tenía su dificultad. Y por último, uno de los hermanos de la iglesia como le quería consolar así, y él sentía: "Ay, como es un sueño nomás, Oxopar", así, ¿no? Como: "Pastor, es tu sueño nomás", así, "pero no se va a hacer realidad, mira la situación que estamos pasando", así. Pero él, dejando aquella promesa que le había dado pastor Oxopar, Pídeme y te daré por herencia las naciones y como posesión tuya los confines de la tierra. Pasando otro tiempo, nuevamente le llegaba este versículo. Entonces él simplemente empezó a expresar ya a los hermanos de la iglesia. Y vamos a realizar esto, y se va a hacer esto, y aquello, y esto. Y pasando el tiempo, él podía ver el trabajo de Dios. A pesar de que él tenía muchos defectos, había muchas situaciones, pero Pastor Oxopar, como ya no se enfocaba en eso, simplemente su oración cambió. Y así, hermanos, como le decía al principio, en auspicio mi corazón se siente así. De pronto en mi corazón Dios colocó el año pasado: "Dios, dame los empresarios", así, ¿no? "Quiero que el evangelio llegue a las empresas", así. Ni siquiera yo quiero, ¿no? Sino el siervo me dirige así. Que el evangelio llegue a los empresarios, a las empresas, dar conferencias, y que los empresarios sean hermanos de la misión Buenas Nuevas, así, empresarios. Pero este año, viendo la economía, también mañana hay donación, no hay transporte porque no hay combustible. Si yo solamente escucho, la situación está fea en Bolivia, no hay esto, no hay aquello. De pronto pienso, debemos juntar 100.000 dólares hasta el mes de junio para que el grupo de danza viaje a Corea. Tengo 3 meses nomás. A nivel nacional hay que hacer eso. Viendo la situación de Bolivia, me siento como Pastor Oxopar al principio. No hay esperanza, no se puede. Y de pronto en mi corazón surge también: "Ay, pero no quiero ver la situación así, quiero avanzar porque Dios quiere dar la salvación a ellos". Entonces decidí unir mi corazón con el corazón de Pastor Oxopar, con esa promesa: "Dios, dame las empresas. El grupo de danza debe viajar a Corea". También su siervo Pastor Andrés aquí para Bolivia pensó muchas cosas así, muchas áreas así para trabajar. También permite los miembros. No sé dirigir, soy una persona que no tiene la capacidad ni para coordinar ni para dirigir. Pero yo creo que Dios me va a dar la sabiduría, así creo, ¿no? Entonces tenía mucho agradecimiento porque yo igual no tengo corazón para leer la Biblia, hermanos. Pero Dios me permitió este libro, Semilla de Mostaza, que son los testimonios de Pastor Oxopar, los cuales Misionera Luz nos da clases. Y mi corazón, aunque tiene desesperanza, así, pero escuchando los testimonios de Pastor Oxopar, se contagia mi corazón. Y nuevamente tiene esperanza para poder avanzar así. Así igual, aunque para mañana parece que no va a haber nada, faltan 3 meses para juntar 100.000 dólares para el grupo de danza, pero no quiero vivir así, quiero avanzar así, nace ahí en mi corazón: "Dios, por favor, que los empresarios sean hermanos de la iglesia", así. Y así, ¿no? Así, queridos hermanos, ¿no? Mi corazón este tiempo se siente así, ¿no? Y eso, ¿no? Yo les quería expresar ahora, Dios cómo me hablaba también a través de los testimonios de su siervo, Pastor Oxopar, ¿no? Eso les quería expresar. Gracias, hermanos. Gracias, hermana, por el testimonio. Y realmente, Pastor Oxopar inició, ¿no? Cuando él, en su testimonio dice, no, nunca pedía al hombre, sino a Dios. Por eso la misión avanzó de esa manera. Y pueden leer, ¿no? Ese librito, son testimonios del pastor. ¿Algún hermano más quiere testificar, dar su testimonio esta noche? Bueno, esta noche tenemos la presentación del coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar el himno 232, Gloria del cielo, mi alma llenó. Y el himno 27, Soy feliz porque soy de Cristo. ¿Están listos los del coro? Vamos a invitar con un fuerte aplauso, por favor. Coro Nueva Alegría. En el campamento de la familia, ¿quiénes fueron al campamento de familia? Vieron, ¿no? Cómo había la fusión de los dos coros, coro Nueva Alegría y coro de Caranavi, ¿no? Cantaron bonitas canciones. Creo que no se grabó, no sé, pero ahí uno de esos estaba la cucaracha, la bamba, todo modificado, bonito. Yo tengo una sola grabación nomás que yo le grabé. Bueno, esta noche vamos a presentar coro Nueva Alegría. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Gloria, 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 aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria, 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 aleluya, alábenle. Salud. Un aplauso más para el coro Nueva Alegría. A continuación tenemos el video del CLF. Vamos a ver. ¿Entendieron, no? Bueno, esta noche tenemos la palabra a través de nuestro siervo, pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, sí, ¿hace frío? Sí. Entonces, cuando escuchando, responder fuerte. Luego, amén. Sí, amén. Amén también. No solamente amén, con cuerpo, ¿no? Entonces, va a vencer ese frío. Cuando hace frío, ah, me siento frío, más frío, ¿verdad? ¿No? Siempre. Y pelear, pelear, eso no es nada. Kuntix jumax iyawsta, ukhamarurakiwa. Jumanaka sumta uñtapta uka CLF ukxa. Jumanaka entiendipxtati. Taqini participxät janicha. Uka 31 ura, aka phaxsiwa uka jaqalltarakini. 2 abril uka phaxsikamarakini. Uka pastor Oxopar uka niwsi alli ukhankaskarakinipi. 3 abril ukasti, yaqha ujarurakiw sarani. Pusirunsti, uk uñjapxarakini. Uka tursa alli ukham jupanakax lurapxarakini. Paqallq'urusti, kutjanxapxarakiniwa. Ukhamarakiwa, taqinirupi invitaskaraktan hermanonakarusa, pastoranak khitinakatixa irnaqapki uka CLF uksaruwa invitasipkaraktan. Yaqhipanaka ist'asasti, ukhatpi, janiw jupanakax yaqhipax sarañ munkarakitix. Ayna negocioxa utjchixa, trabajasa. Janiw jinchup llupantasiñakpi munarakix. Ukhamarakiw nayax amtasirakta uka mara 2005 ukan ukhaxa, staff ukhankas, uka misional ukhankaskarakiyatpi, uka iglesia hermantaskarakiyat. Niw kunsiatkarakiyatti, yatiqaskarakiyat uka staff alli uka. Uka mararakipi, uka jach'a global campamento uka Australia uksanpi lurasiskarakïnxa. Jumanakax kunjams amuyaptax uka Australia uksatxa. Samkäkaspas jall ukham, janiw nax kuna marks uñt'karakiyätti. Uk ist'asasti, kunjamtix suma, uka wisa Estados Unidochi, na jinchux llupan siraktpi, jani uka nayampïkaspat sasa. Na iglish manq'ankayät, ukat seminaristanak pastoranakasa, jupanakaxa, juk'at juk'ata, akhumaspati, uka Australia ukhana Cristo ukhaxa, Tatitur sirviskasa. Wali suma, uka playa, wali suma, uka esmeraldas jall ukhamarakipi, jani, ukhamapi uka colorarakipi uka umaxa. Ukankaskasasti kusisitaraki. Janir, may kutikisa janir jiwatat sarax sasa. Juk'at juk'atwa, ukham ist'araskasa. Kuns necesitax sasa, necesitarakta. Janiw nax, kuns necesitas sasa. Sarañataki visa, ukapi. Uka Estados Unidos visa jall ukampi, qawqhara uka kusitpachasa. Juk'at juk'at jiskt'asasti, jiskt'asasti. Ukhamaspaw sasa. Ukham na, kunjamtisa, janjamaki puriskit sasa. Tatituwa, nayax, janiw nax puyrkti sasa. Jumax yanapitasmaw sasa, yanapt'itay sasa. Jall ukhampi nax avanzaskarakiyätxa. Ukatwa. Uka visa Estados Unidos uka apsuñatakisti. Janiw conveniox utjkarakïnti, estado conveniox utjkarakïntix. Cha convenio nipxarakta. 30 dólar pagasarakiwa, pä maru visa jall pagapxaraktxa. Ratukirakiwa. Cada tiempo janiw uka utjkarakïnti. Ukatsti trámite lurañarakïnpi. Kunjamas uka requisitonakaxa. Kunatixa banconxa mä monto utjañapax sasa. Na iglesian trabajaskasa, nax serviskasa. Jani na sueldonïkarakta, janirakiw trabajkti, janipi kunanïkarakta. Kuñtaxan kunas utjänxa, qawqha utjänan yatiptati. A ver, sapxitcha qawqhapachasa. Iyawsañata, tuqi. 10 dolaraki utjarakïna. Janiw ukax, uka iyawsaw tuqikiw nax uka visa katuqarakta, nax uk lurarakiyäta. Uka entrevista Estados Unidos jiskt'ipi. Jiskt'arakiwa. Taqi documento. Uka embajada Estados Unidos uka jiskt'i qawqha maranïtasa. Trabajonïtati. Kunat sarañ munta. Taqi kunpi jiskt'araktam. Namant uka jiskt'arakitu narux. Kunat sarañ munta sasa. Na iglesian trabajtsis. Evento utjarak uka iglesia tuqin na sirviñ munta sasa. Ist'añ munta sasa. Qawqhas kuñtaman utjki ukax sasa. Uk jiskt'arakita. Ukaw kuñtaxax sasa. Sarakitupax. Jumasti. Jumax saram pasaportenïtaw sasa. Na reprobañaxañ jancha. Na, mä aprobatataw saram sasa. Mä pasut pasuta. Qalltatsti janiw uka yaqhanakataki, yaqha pastoranakata. Khitinakati qullqiniki. Uka inas. Janiw ist'añ munkti sas inas. Janiw nayax sas. Negocioxasti, tintaxasti. Jumanakasti taqi lurapxarakismawa. Kusmi sintjama. Jupax munarakipi. Apanit munktax kunjams churapxätam. jumanakax munapxañamaw Tatitupi churapxäta. Janina pastorañ munkarakti. Primo, Paraguay uka misionero temporal uk sarsariña. Janiw natak ukax utjkänti. Na qullqikpi walganañ muna. Uka nax uka alcohol aljirinakan tuyñuña munarakiyäta. Ukapi nax samkarakiyäta. Jak'ankas iglesiankaska. Na ist'antañ munayäta. Janiw ukax ist'askas juk'ata, juk'ata. Jallljamarakpi juk'itat, juk'itat. Wala tiempo pasxa ukhasti, taqpacha cuerpo jurixarakixa. Iglesia manqhansti. Uka siervo jak'ana, iglesia jak'ankaski. Juk'at, juk'at, juk'at yaqhipanakax jurintarayasiraki. Na trabajañakpi munaraki. Ukakpi munarakiyäta. Ukakiw chuyma qhankarakïna. Jani kusitakarakiyäta. Iglesiankasasti. Kunats uk parltanxa. Uka selifit parlaskayätan. Juk'at juk'at ist'askasasti. Jiskt'am. Kuns muntax, qawqhas. Namas qawqhas wiloq sasa. Akapsnir jiskt'askasa, taskasa, kuns tiemponin qawqhas wisax sasa. Tatitur maysisasi. Mä uru kawkhankatasa. Uka Estatua Libertad, ukhankapxäta. Mä foto ukham apsasiwarakïta, mä uru ukankapxäta. Uka avenida Manhattan, Manhattaniski uka avenida jall ukhan sarnaqaskasa. Na ukham saraki, na, janiw nax sarañ munkarakïti. Tatitu phuqharaki. Tatitu ist'arakipi. Kunas nayraqat sartawixa. Jist'arañawa. Iglesia. Nukt'ixa. Jist'araña. Ch'amawa. Walirakispa kuns nisit. Juk'at juk'ata. Jiskt'asa. Ukhamaxayam hermanonaka. Kusilipnayarkus taqinipi qillqaysipxata. Amén. Amén sapxam. Tatitu ist'araki charma. Janiw kun lurapxañama. Juk'at juk'at, juk'amp juk'ampi jak'achasipxam. Pastor Rubén, oficinar ukhamaraki. Uka seminarista Marlene, upapi uka taqpach kunati información ukar jiskt'asa. Chamasi, uñjañani. Romanos qillqat thaqtapxama, 8. Romanos qillqata. Uyanipxtati. Uyanipxtati. Jach'atpi arsupxañama. Kunsa mana kuntjañama. Tatitun arunakapa. Mana kuntjañapawa. Janiw wali kuskarakiti. Ni millonakarakisa. Uka, aka, willa siwanasanakaru yanaparakstupi. Qhipanaka wali, jisk'a willaniki jutapxaraki qhipanaka. Ukhamaxaya, jisk'itakipi. Kunstix alapkixa, jupis. Jach'a pull jupanaka alasipxaraki, ukham manq'apxi. Biblia nayraqataxa. Amén. Willararakiñäniwa 8 qillqata. Jichhasti janiwa kuna juchachañäwis utjkiti Cristo Jesusankirinakaxa. Khitinakatixa jan jakapki janchin munañaparjama, jan ukatsti ajayun apnaqata jakapki ukanakaxa. Ajayuwa jakañanxa Cristo Jesús tuqiwa nayaruxa jucha munañaparjan sarnaqañatxa qhispiyitu. Akhamawa jiwañatsa Diosaxa khuyapayarakitu. Kuntix Moisesax leypan jan lurkäna, jan ch'amanïtapa jiwasanakan wali juchararätas layku, Diosasti jupan mä sapa wawaparuwa khithani jiwasan janchi cuerponi uka kipka jucharusa purirjamaraki, jupasti jucha layku jiwañataki juti, ukatsti jupaxa jucharuxa juchanchawayiwa. Janchinkasirawa atipjawayi. Taqi akanakasti luräwayiwa jiwasanakan kuntix leyix siski ukana luräwiñataki. Jiwasanakasti janiwa janchin munañaparjam jaktanti, jan ukatsti ajayun chikt'atawa jaktanxa. Khitinakatixa jakaski ukanaka akapachan llakisipxi ukan khitinakatix ajayux akan ukana ajayu tuqi jakañata, akapachankisa ukhamaraki. Uka laykupï khitinakatixa akapachan janchin munañapanakaruxa sirwiñ munasipki. Ukanakatixa janiwa kunjämatsa Diosatakïpkiti. Ukampis jumanakaxa jan janchin munañaparjam sirwiñataki jakapxamti. Jan ukasti ajayun sirwiñatakixa jakapxam. Diosan ajayupatixa jumanakajaki ukaxa khitinakatix jan Criston ajayupanïpki, ukanakaxa janiwa Cristonkiti. Ukampisa Cristoxa jumanakan jaki janchin juman wiñay jiwayañataki, ukasax ajayuxa jakaskiwa, Diosa jupar katuqapxam layku. Ukampis Cristo Jesusaxa jaktayki jiwatanakat taypita uka ajayuxa jumanakan uka kipka Diosan jiwat janchinakamaruxa jaktayanixa. Diosaxa ajayuwa jumanak jaki uka tuqi. Aka Romanos qillqatan kamsaskis, kamsis. Ullaraskasasti phisqarin kamsis. Khitinakatix janchin munañaparjam jakaski ukanakaxa akapachan jakañatakwa llakisipxi. Ukampis khitinakatix ajayump jakanki ukanakaxa ajayu tuqit jakañatwa llakisipxaraki. Khitinakatixa janchïpkixa. Khitinakatix janchïpki, khitinakatixa ajayüpki ukatpï parlaraki. Ukhamarakipï mayan mayansti janipï waläkarakita. Mayamp ullarañäni, phisqiri. Katupxtati, ullarapxañäni. Khitinakatix janchin munañaparjama jakaski ukanakaxa akapachan jakañatakwa llakisipxi. Ukampis khitinakatix ajayum jakapki ukanakaxa ajay tuqwa jakañatwa llakisipxaraki. Misturakiwa yaqhipax janchita, khitinakatix janchita, kun lurapxsisa? Janchin kunatixa luräwipaki ukakpï. Khitinakatix ajayunkunakax kuns jupanaka lup'ipxi? Kan kamsaskarakis. Suxtirin kamsis. Akapachankis ukanakat llakisiñaxa jiwaña apiriwa. Ukampis ajayu jakañatxa llakisiñaxa wiñay jakañaruwa ukhamaraki sumankañaruwa api. San Juan qillqata thaqtapxama. San Juan qillqata kimsiri ullaraskasasti. San Juan qillqata kimsiri. Ukxarus Jesusax juparux sänwa: Qhanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani ukaxa janiwa Diosan reinoparuxa uñjkaspati sasa. Ukasti wachtata nasiñatakiw parlarakixa. Tatitux parliw qullan ajayutpi parlixa. Wachtat jupax nasiñapaw sipi. Khitinakatix juchat nasitapxix. Tatitun arup tuqiwa, qullan ajay tuqiwa, wachtata nasipxañapa. Ukpi parlaskarakix. Uka qullan ajayu tuqi. Uka Nicodemosi, janiw jupax intintiñ puyrkarakinti. Kunams jupa intinti, janchjamapi parlarakix. Pusirinkamas, Nicodemus ukharux siskt'arakïn, ukhamasti kunjamarak mä chachasti chuymanïxasin wasitat nasispasti, taykan purakaparu wasitata mantaspa nasiñatakisti sasa. Ukat aka parlaws kunjamsa. Jesús Nicodemompix, uka Nicodemox principal, uka judion jallku, jupax maestrorakïnpi, yatichirïnwa. May jupax mayjpi parlarakix, jani intintkarakit jupax. Jesús parlaskasasti, kuntixa qullan ajayunki ukpi parlaskar. Nicodemo kuns parlixa, janchi tuqitpi parlaraki. Wachtat, juma wachtat nasiñamawa, ukata Tatitun qullan markap uñjät sas. Jan jumax naskät ukhax janiwa uñjkarakitati, ni wawintisinaps katuqkarakitati. Kunjamra nayas wachtat yuririst sasaw Nicodemox sarakïna. Uka alaxpach jupax munarakïn mantaña. Jupan kunjamas amuyäwipax. Wachtata, mamaxan purakapar wachtat mantasin ukat ukham nasix sasa jupax. Ukham amuyarakïna. Jesusaw k'ist'asasti sarakiw. Kunatixa janchit nasitakixa ukaxa janchiwa, kunatix ajayut nasitakixa ukaxa ajayuwa sasa. Janchit nasitasti janchiw siwa. Kuns parlix. Janchitpi. Uka janchit cambiakipi sipi. Jiwasanakax. Ukhama jiwasanakaxa janiwa wiñaytakikiti. Qawqha tiempokis ukaxa, kunawskamikis jaktax. 100 marat jakta. Ukat uka pasxasasti, kamachxisa, jiwxarakipi. Uka polvorkipi tukxarakixa. Khitinakatix janchitakixa, cambiapxarakiwa. Janipi walïkarakiti, wali phirurakiwa. Uka chhaqxarakiwa. Uka polvoruw tukxaraki. Janiw kunasa utjxiti. Kunatix qullan ajayut nasitakixa wiñayatakirakiwa. Wiñayatakiwa. Ajayut nasitaki ukax wiñayatakiwa. Ukhamarakiwa, jut ist'askasasti, antes wali carnal kamsañs munix. Wali janchiwsa. Janchi, uka manq'aña, uka ikiñ ukakipi, janiw ukakïkiti. Jaqi ukham janchin wali suma janchi tuqpi sarnaqarakix. Uka janchi kuns janchi munix. Suma jaqiñpi munaraki, wali suma hermanoñ muni. Ukampi jupan manera ukham sarnaqaraki. Na wal jutir ist'araktxa. Jani parlkiti, suma ukpi parli. Ist'aki jupax. Wali suma jaqixaya. Janchix janchikipi. Janchit janchixa, janchikiwa. Kamsañs janchit, kamsañs muni. Wali tiempo jayat jaki, janiw ukhamäkiti. Ukasti santxakirakiwa, uka laq'aruki tukxaraki. Ch'usakikiras, ukaw janchix. Ajayun nasitaki ukasti, ajayurakiwa. Wiñayatakiw ukax. Ukat iglesian ukhamaraki nanaka ist'aska, Tatitun arup ist'aska. Consejo saqsipiyätaktan ukan Tatitun jakawipan sarnaqaskasasti. Ist'arakiw. Kunas sari. Kunampi sari. Uka Romanos janchimp sarasasti, janchimp sarnaqkatwa. Kunati jupar gustki uka. Yaqhipasti ajayurukip sarnaqi. Mayjarakpi, kipkarakipi akana. Uka San Juan qillqatansa ukhamarakipi parlas, janchit nasitaki janchikiw sipi. Ukasti tuksantxakirakiwa, ukasti ilaq'akiwa tukxaraka, yuwxakiwa. Khititix ajayut nasitakixa ajayurakipi. Kunaskwa. Wiñayataki. Wiñayataki. Jan muspharamti, kuntix sisksma ukata, taqiniwa wasitata nasiñapa. Sasti parlaskakirakiwa kunatixa ajayuki ukata. Jan muspharamti sixaya, kuntix sisksma ukata, janiwa ukakit sixaya. Khititix, janiw uka, facilaki ukax, kunatixa nasiñax siwa. Janipi kamisarak facilakit sas. Jan ukat jumaxa muspharamti. Tata, thayaxa kawkhatsa thayt'anki, thayt'aski ist'araktwa. Ukampisa janiwa yatktati ni kawkhatsa jutatapa ni kawkhar saratapsa. Ukhamarakiwa ajayut nasitanakaxa. Uka thayjamarakiw sipi. Kawkhats thayanki, kawkhats uka thayax jutixa, kawkharus sarixa, yatiti, janich yatkiya. Kunatsa jan yatki jupax. Uka amuyapxtat jumanakaxa. Wal ukham thayax thayanix janicha. Jani yatkaraktan, kawkhats jutki uka. Kawkharus sarpacha. Khitinakatix qullana juyat nastakixa. Ukhamaw sipi. Kunjamas ukha. Ukhamat jakañ munapta. Thaya khaysa tuti, qararusti, maysa tutaraki. Mä ujat, mä ujat aksat, aksatpi thayaniraki. Qullana juyat nastakiwasti. Kunjamas uka jumanaka, hermanonaka. Ukham jakañ munapta. Janjamaki entiendipktati. Thayax kawkhatsa ist'araktawa, ukampisa janiw yatktati ni kawkhatsa jutatapa ni kawkhar saratapsa ukhamarakiwa. Ajayuxa nasitanakax. Nicodemox wasitat jiskt'äna. Kunjamaspas ukaxa sasa. Wasa kunjams jakañ muntana. Janiw unaqtañ munktanti. Ukharukiw janiw unaqtañ munktanti. Ajayun nasitaki kunjamaw sisa. Na kunjam jakañ munkta ukhamar jakiristi. Kunjamarakasti sasa. Jistakisti, janiwa ch'amäkiti. Jupax ukatakixa. Kunatixa ajayunakax, jupatakixa. Tatitunan awkix maysarkit sarawa. Jani yatk sumjam jakawix. Kawkhan sumaki. Tatitu maysarkit ukham khititan ukhax khitaraki. Facilakipï Jesusatakwa. Nicodemotakisi, Nicodemotakisti, jani entiendkiti, como pasanchi tuqitpï lup'irakixa. Mä ichax La Pazan qharurux Santa Cruz, jurpurusti Cochabamban, kunjamaspaskwa. Ay, p'iqiw sut Tatitu, kamisarakisti. Akan mayjawsixaya. Jesusamp Nicodemompi. Ullaraskasasti. Saúl uñt'aptaxaya. Saúl mä wawani Jonatán satawa jupax. Jonatán uñt'aptati. Jonatán jupa amigopa. Wali suma amigopa utjaraki. David sataxaya. Samuel qillqat jaqtapxama. Ullarapxañäniwa Samuel nayrïr qillqata. 18 nayarata kamachiw sisa Israel markanxa uka filisteonakupi atakarakïnxa. Taqpacha uka Goliat ukarakipi utjarakixa. Ukatpi uka Israel markaru jupax chach hasta kunayman saskar arnaqxarakïna. Khititixa atipkan ukapi atiparakïn sas, ukhampi insultaskarakixa. Israel tuqitsti wal khathatasisa, animis munapkanta. Khitis ukar mistunix mä waynuchuxaya, David sata. Tatitun sutipar atiparakixa. Davidax uka rey Saúl uksaru kutt'arakixa, kun parlipi. Saúl ukasti, kunjamsa, uka Goliat ukar jiwayisti, jiwasanakar wal asti mistitan sas. Ukatpa, uka David ukaxa jupampiñapataki. Ukham, uka Jonatán, uka wawapan, uka rey Saúl ukan, Jonatán sata. Jikisirakiwa. Davidamp Saúl reyimpi parlañ tukuyapxasinsti, Jonatán Davidamp wali suma amigonakapuniw tukupxäna. Ukatsti Jonatán ukax jupaxa kipkarjamawa munasïna. Uka Jonatax chuymapantjar kunas utjänxa. Kunasa. Wali kusisiñ munasiña. Janipi uka warmimp munasiña ukäkarakiti, jan ukasti. Jupas mä chuyma niñakpi munarakix, uka Davidampix. Juparjamawa munasïna. Jonatampi, Davidampisti wiñay ukham munasiñatakixa juramento lurapxäna, Jonatán uka Davidampixa jupa kipkarjam munasina layku. Ukat ukhamarakiwa Jonatán ukham kapapampi, isinakapampi, isirasinsin Daviduru churxäna. Ukhamarakiwa espadapsa, arkupsa, cinturonapsa churxarakïna. Yanapt'añpi munarakix. Chimpasti wal munarakïna. Jupara pachpa kaspas ukham munarakïna. Ukatpi uka Saúl ukax kuna jan walt'äwis utjänxa, Davidurup khitharakïna. Tatitun ch'iki kankañapampi jupax atiparakïna. Mä urusti. Uka filisteo, uka Israel uksa kutjans, warminakasti wal thuquskasa, wal thuquskasa, jupanakax parlapxän, kunjam sapxän jupanakax. Saúl, Saúl ukasti, kunjams uka warminakax cantapxän. 10.000 jupa sas, niw walikit sas, Saúl ist'asa. Uka, nan uka reino, ukakipi jupax atipitaspa, apaqitaspa sas. Ukat jiwayañ munarakïn Daviduru. Saparatu. Yaqhipanakax jiwayañatakiwa thaqharakïna. Uka Jonatán uk yatiskasasti, pasti imarakïna. 90 katupxtati? Saúl reyix Jonatán yuqapampiru, ukhamaraki taqi oficialnakampiruxa Davidaruxa jiwayañatakiwa arsuna, ukampisa kunjamtix Jonatán Davidarux wali munxänxa. Kuns Jonatán, kuns yatiyna. Ukat Davidux ana sum sirwiskiwa. Uka guerrans nuwasiski. Uka Israel markataki. Uka rey Saulosti jiwayañpï munarakïna. Uk yatiskasasti Jonatán kamsisa. Uka jupax khitirus munasinxa, wali walpï uka amigoparu jupa pachpäkaspas jall ukham wal munasirakini. Juma pachpa kunjams munastax. Juma churtata ni churtaxa. Kipkakpï, uka Jonatán, ukhampï munarakïn uka Davidarux. Awkipasti jiwayañ munchinxa Davidaruxa thaqhaskäna. Uka Saúl kusti jiwayaskasa ukhit, uk Jonatán yatiskasasti awisarakïnpi, iskapxañapataki. Iskap yanapt'arakïnwa. Jonatanasti Davidarux sinti munatap laykuxa, wasitatwa juramento lurarapïna jupa kipkarjamaraki munasitap layku. Wali munasin jupax. Jupa kunati utji jupax taqi kun churarakïn uka Davidaru. Juparus imarakïnwa. Awkipas jiwayañ muni, jupax yanaparakïnwa, jupax iskapañapataki. Walpï munasirakïn, jupa pachpäkaspas ukham munarakïna. Katupxtati 42. Qhipxarusti Jonatanax Davidarux sänwa, jichhaxa sumaki sarxam, kuna juramentixa jiwasax panin amtktan ukaxa, Tatitun sutipxaru amtatawa. Ukhamarusa mayirakiyatanwa jupaxa jiwas taypiñatapuni. Ukhamaraki jumampi nayampi wawanakasa wawanakapataki. Ukasti Davidax sarxänwa, Jonatanapsi markaru kutjamam sas. Jumax iskapxam, jumax saram sas. Kuns lurapxi. Mä juramentpï lurapxaraki panpachani. Jupax jiwasax taypinañapatak ukhamaraki jumampi nayampi wawanakasan wawanakapataki sas. Ukat Davidax sarxänwa, Jonatansi markaparu kutxarakïna. Kawkharus Davidax sarxäna, iskapxarakïnpi, uk parlaskarakï. Uka rey Saulpï jupax iskapaskarakïn. Ukat Jonatán ukasti. Jonatansti markaparu kutxarakïnsa kamsis. Jupan suma pä jaqit parlarakix. Jonatán kunjams munäna Davidarux, jupa pachparjamaw munasïna. Wali munatap layku. Janiw khitisa ukhamäkasparak Davidarux ukham khitis. Wali sumrakpï parläna. Uka mä jurament pacto lurapx ukasa. Kunjams ukat Davidax sarxänwa, sarxänsa. Kawkharus sarxixa? Jayaru sarxarakïn uka rey Saulot. Jonatán ukasti. mantxarakïnwa. Kutt'xarakipi jupax, kawkharus kutt'ix. Uka markaru kutt'xan. Kunatix Palacio Pacusaru. Jupasti rein yuqaparakipi. Palacioru jakanchix. Ukaru kutt'awayxaraki. 23 jalja thaqtapxama. T'aqa 17. ¿Katupxtati? Sarakïnwa: Jan axsaramti, Saúl reyix awkixasti janiwa jikxatkätamti, jumasti mä uruxa Israelan reyipaw tuküta, nayasti juman jakamkarakiwa sullka reyikirista. Ukhamaxa akatsti Saúl rey awkixasti yatiyarakiwa. Aka tiemponsti tawitux iskapxarakipi. Soldadon uka Saúl juparux jiwayañatakpi khitharakïna. Uka entiendiptaxaya. Tawitux imantasiskarakïna, uka desierto, uka wasaranakan jupax imantasiskarakïna. Ukat Jonatasti ukham yatiskis jiwayaniw sis. Ukatsti sarakiwa. Yanaparakipi. Jupanakap kuns parlapxi. Jonatán kamsas parlxaya. Saraki jupax kuns yatix. Kamachatamsa, jumax reyiyätaw Israel, jumampiw Tatitux sasa. Tatitux jumampiw sasa, nax uñjtwa. Nayax payiriyarakiwa. Jonatán yatirakïnwa. Ukatpi Tatitun chuymap jupax yatiyna. Daviduru Diosaw uchi sasa jupax yatiyna uka. Uk yatiskasax jupaxa parlaraki, ukat yanapt'araki, jupaxa iskapañapataki, jumaxa jan ukax awkix jiwayätamwa sasa. 17. Ukhamasti pampachaniw mä amtäwi lurapxäna Tatitun nayraqatapana. Uka qhipatsti Jonatán utaparuxa kutxäna, Davidasti Horesiski uka chiqaruwa qhiparxarakïna. Parlarakipi. Tatitu jumar uchtam. Tatitu jumampiski. Jumasti reyiyäta uka Israel. Jumasti Israel uksar. Nayasti payirakiwa. Awkix yatiytanich yati. Mä pactpi lurarakixa. Kamsisa, Davidusti kirasirakiwa, kawkharusa. Uka Hores, uka wasararu kirasxaraki. Uka wasararu kirasxaraki Davidux. Jonatán ukasti. Jonatán ukasti. Sarxiwa, kawkharus sarxi. Utaparuwa sat kutt'awayxaraki. Kutt'awayxi utapa. Kawkhankis utapax. Awkip uka rey Saúl ukhankarakipi. Uka rey Saúl kuns churix. Mä palacio. Jakarakiw, wali sum jakix. Esclavonakan taqi kun utjarakix. Ukaru kutt'awayx. Jonatán uka palacio Jonatán jaku, David uka ukan sakix. Wasaran jakaraki. Ukan jaki. Uka filisteonakasti nuwasipxarakïna Israel tuqi. Uka israelkunakax iskapaxa filisteo tuqit iskapxapxaraki. Uka jiwxapxarakïna uka Gilboa uksa tuqina. Filisteonakasti Saúl reyimpiru, wawanakapampiruxa arxatapxarakïnwa, ukatsti Jonatanaru, Abinadab, ukhamaraki Malquisúa ukanakarusti jiwayapxarakïna. Uka 31 ukasti Davidux yaqhaw janqhipï. Ukatsti jan Davidompisti jupanakax guerra lurapxaraki. Uka filisteonakax wachtat atacan uka israelerux. Khitinaksnawasi? Saúl, Jonatán, Malquisúa, Abinadab wawapanakapï ukax. Nuwasisasti jiwapxarakiwa. Taqpach familiaw jiwarapxarakïna. Kunats uk parlix. Ukax Jonatán, wali suma especialarakiwa. Jupasti, chuymapasti, kawkar Davidumpi. Wal munarakïn Davidurux. Jupa pachpäkaspa ukhama. Awkipax inas jiwañ munchini, Jonatán ukusti yanapt'arakïn juparuwa. Davidurusti yanaparakïnwa, may iskapañapataki. Jonatán kunjams uñjix. Kunjams uka Jonatán ukax uñji. ¿Entiendipxtati? Jonatán sumpi yanaparakix. Kamachxis ukat. Jupax kuns distira. David ukirasit saricha. Kawkharus kirasi. Uka palacioru kirasi. Kawkhankiti awkipaxa, ukharupi kutt'arakixa. Kunasa, aka may ullaraskasa, jiwawaxa. Khitimpis jiwi jupax. Saúl ukampi jupa juntukipi jiwaraki. Jupax pirtiwarakiwa. Maón tuqinsti mä qamiri jaqiwa utjarakïna 3000 uwijani, ukhamaraki 1000 cabritonakani. Carmel sat markanwa negocionakapa lurarakïna, uka markana uwijanakapata t'arwa yawiraskarakïna. Uka jaqisti Nabal satanwa, Caleb chachat jutirakïna, ukhuru jan wali jaqirakïnwa. Ukampis Abigail warmira wali suma uñaqt'awi warminwa, wali ch'ikirakïnwa. Uka warmisti wali suma uñaqt'iri, wali ch'iki. Wali ch'ikïnsi uka warmixa. Kamsañchpuni. Chachapasti, Nabal ukasti, wali qhurünsixaya. Wali qhurünsixaya. Jupasti, uka Caleb ukat, uka parlarakipï, uka Nabal ukat. Kunjamas caracterpax, kunjamasisa, wali qhurünsixaya. Jan wali jaqirakïnwa sixaya. Janipï wali malakar jaqïnsiwa. Wali qamir jaq, wali qullqinïnsipï. Khitisaki ukhanxa, uka wali suma, uka walipachatan walispacha. Uka matrimonio japxasmati. Chachaxa, wali qhuru, jan wali jaqi. Wali qamirirakipï. Warmipasti, wali ch'ikiraki, wali suma uñaqt'iriraki. Janit uñjapkta. Janjamakiw jumanaka entiendipktatichka. Khitis uka matrimonioxa. Khitisa? Uñt'uñjapkta. Chachasti mafiosoraki. Wali sumarakipï warmipax. Wali ch'iki. Uñjaptati uka matrimonio. Kunjamas jumanaka uka amayapta. Namaspas, kunjamchi uñjtapta. Janipisa taqpach mafiosanaka pachpäkiti. Uka mafiosanak ist'askasaynasa, kunats ukham parlsas. Kunjams uka warmi jakani. Wali qhuruschaxi, jan wali jaqiwschaxay. Wali qullqiniwsipi. Warmipasti, wali suma uñaqt'iri, ch'ikiraki. Kunjamapachas jakawipax. Parlaskas. Pax walpi sufriraki. Waljawpaxa taqi kunanirakiw. Janchikipiraki. Walpipax sutaraki. Jupan pasti llakisirakiw. Janiwa kusisiñax utjkarakiti. Uñjaptati, janicha uñjaptati, jumanak laduman uñjaptati. Jan mafiosoti. Jan mä mafioso uñt'apkta. Juma pachpapi. Naya pachpa. Juntu jakaptax. Janchimpi. Manqhasi. Juntup jakaptax. Uka janchi jani walikiti. Wali qhuru. Uka Nabal, ukasti, Davidusti, uka Nabal jall ukhampi, mä murjama. Uka enemigo taqikunatpi jupax yanaparaki. Davidux mä uka uywatanakap khitarsasti. Jumanaka taqikun uñt'axsas Davidjama. Kuntix pax imarakipï khitinakatix ovejanak kunatix juman qurimäki ukanak. Nawala kamsisa. A ver, ullarapxañäni. Ukampis Nabal jaqix sarakïnwa, khitis Davidaxa, khitis uka Isaí jaqin yuqapaxa, jichhüruxa walja uywatanakwa uywiripat jaltasipki. Kuna manq'añtix ukhamaraki umañsa aycha t'arwa yawiritanakansa wakichki uka churaxa uka jan uñt'ata jaqinakaruxa sasa. Uka jupax taq Davidupï yaqhiparak yanaparakin uñjaskasa. Uka enemigopanak tuq. Nawal kunjams jupax uñjix. Jupax uka jupax iskapat jaqikïchixay sasa. Ukatux yanapaskasa. Yatitanish yatix. Nams jupaxa luri. Janipï wal jupax lurkarakitix. Pä wali qhuru, jan wali jaqi. Qhuru jaqi. Ukat Davidux kulirasinu. Jupax mä espatka sarañani, sarañani si. Uka Nabal kusara. Jiwayañatak, uk q'al jiwarayañän sas. Uka Nabal ukasti ist'asas. Uka Abigail ukarupi awisarakïna. Uk ist'asasti. Jan awiskiti warmpa. Taqi kunta. Taywarakïna. Jan jumax kulirasim. Janipi walïkitix, qhururakipï chachaxax sas. Jani yatkit kun jupax parlañsa. Abigail kunjams parlix. Sum parli jupax. Tatitun sirvipa. Tatitu jumampiski. Tatitu jumarimätam. Wal turu jach'añcht'arakïna. Uka esposa, uka Abigail. Cambiatanch cambiapï. Cambiarakiwa. Jiwañataki jutix. Abigailti ist'askasasti. Chuyampax cambiawarakiwa. Kamsañchmani. Wali ch'ikhi kankañani. Ukat cambiawaraki. Ukatsti, jak'arakiwa kayupar qunt'asinxa, sarakïna: Tata, kuna juchatix utji ukaxa nayjankpan sama jumaxa, achikt'asmawa arsutanakamaru. Jan jumax Nabal jaqiruxa ist'amti, uka qhuru jaqiru, jupasti kunjamatkitix sutipaxa ukhamarakwa parlaskaraki. Chiqpachansa mä jan amuyt'asir jaqiwa, ukhama tuqi chuymampi kunsa luri akham jumaxa sirviraksma, janiw jumaxa khitanïtati jaqinakaru purit ukhamaraki. Uka taqpachaninakasa munki uka janiw jumaruxa kunsa lurapkätamti sas. Kuntix jupanakapapkana, katuqt'apxita, aka jumatak apanipxta. Uka uywatapanakasa, jupanakax manq'apxarakispaw, manax descansapxarakispa. Ukat cambiawayxarakïnpi Davidun chuymapax. Ukat jupax kut'awayxan, utapar kut'awayxana. Kuta, chachapï yatitanchati. Uk yatitanchati. Nabal yatintanchäntin. Janiw kuns yatkiti. Uka espada, uka putas yatintanich yatin. Jani yatkänti jupax. Ukat Abigail kutt'axasasti, chachapa ukhankan, Nabal kamsis. Wali jach'apankitimpipi. Wali jach'apankitimpi manq'aski, umaskas, ukhamäskänpi. Kunjamas jupaxa. Umaskasa, manq'askasa, kunjamas jumanaka amayasipta. Llakisiptati. Kusisitapi jupax manq'askarakïn. Jan yatis kunas pasan uk yatkarakïnti. Abigail ukasti Nabal uksaru kutt'awayxarakïna. Jupasti wach'a jupankit luraskarakïna. Jupasti wali kusitaskarakïnpi. Jupasti wali umantatarakïnwa. Jupat janiw jupax kamskarakïni. Qhipürkama janiw jupax awiskarakïnsa kunsa. Ni parlkänti. Kunatï pasaski uka. Uka Nabal ukasti. Kuna jakaws jupax apaskänxa. Wali kusisita. Kusisitawa. Wali banquetenakampïskarakïna. Nabal ukasti. Kunas. Uka janchi ukapi. Jiwasan ajayusti walpi sufrirakixa. Kuna wal jakaska Abigail walpi sufrirakixa. Jupay wal ch'ikhi, wali suma. Jani jupamp, uka Nabalmp jakañapäkitix. Jan ukasti. Casaratarakiw, khitimpis casarasiwpa. Uka Naval ukampi. Ukpi parlaraki, jiwasat akat parlaraki. Uka janchimpixa, ukampi jaktanxa, ukham casaratachixi. Ukatwa, janchitux Navaljama. Wali ch'amankitina, Abigail, manq'arakiwa, katuqarakiwa. Qawqha tiempokis ukax. Uka tiempokirakipi, Navaljama. Wali mantatapipa kusistaskaraki. Alwasti, uka Naval sartxan, uka jan umataxan ukhasti, jutarakini, Abigail sarakini jupax. Maynistitis mayuxaxarakini. Uka qaljama tukuyaxarakini. 10 uru pasxatpansti Tatitux Naval jaqiruxa wasitatwa castigana. Ukampiwa Navalaxa jiwxana. Uka jiwawayxarakini. Janipi walikanti. Janchi tuqit jakki ukasti. Jani walikiti. Jiwasanakapi. Uka janchimpi sum sarnaqi. Wali jaya tiempo jani walikiti. Kamachxis, jani kunaskirasxiti. Uka janchimpix walaxay, uka Abigailjama sufriskaraki. Kamsis Tatitun arupax, jani walja tiempo ukaxa. Ukat jiwawayxi uka Naval ukax. Tatitux khitarakiwa uka uywatampatnaka. Ukat Abigail uksa. Jumar jawsasktam sasa. Tatitux jawstam sasa. Jumamp casarasiñ munsixaya. Khitimpi casarasiñ munsisa. Uka Abigail ukaru. Abigail ist'asa kamsisku Abigailax. Tukuyxasti. Taqi kun jaytan uka wayxa ukat. Khitimpis casarasi. Davidumpipi. Uka Naval ukampi jaki. Wali qullqini hasta janchi tuqinxa. Abigail ukax wal sufrirakina. Malakararakina. Mala qhuru jaqi. Intintiptaxaya. Chiqati. Pachpa. Panikipi. Kunjamas ukax. Janchin jakaskasa. Aka janchisti. Kusisit jakaski. Janchin. Walpi sufrix. Ukatsti. Ch'usakiw kirasxaraki. Uka Naval uka. Uka Naval ukax jiwañapan. Uka janchi. Ukat Abigail ukaxa casarasirakïnpi Davidumpi. Jiwasanaka kipkakirakipi. Uka janchimpi jakaskasasti. Uka janchi kuns churi. Uka Nabaljama. Wali suma inas jakarakchi. Janiw jaya tiempo ukax turkarakiti, jan ukasti sufrimientokirakiw utjaraki. Janiw wali jaya aguantkarakiti, mä ratukirakiwa. Kipkakirakiwa, uka janchixa jiwayarakipi. Janiwa, janiw junt jakañ puyrkiti Davidumpixa. Davidump uka Nabalump jakañ puyrispati, janixaya. Ukat jiwayarakïna Diosax. Ukat Abigail ukax Davidumpi ixarakïna. David kuma, jan walja inas. Ukat Saúl ukat iskapaski, iskapaski. Davidusti, Abigail ukasti, mayjaxarakipi. Wali. Nasan waljan kunas utjchiti. David tuqis jupax uñjarakiwa. Yanaptäwinaka. Ukat Abigail ukas kunaxisa. Jupasti kawjan Israel uksan David, ukat David rey Israel warmipasti jupaxa reinaxancha. Kunans jupaxa, jupax viudanpi. Davidamp casarasqasasti. Uka Israelin reyax ukhasti. Jupasti reinaxarakipi, ukhamaxaya. Ukhampi parlaraktan chirma, uka Jonatán ukat. Uka Davidamp Jonatán ukhampi. Ukhamarakiwa, Tatituxa jumasti reyatawa Israelin. Ukat Jonatán ukasti. Khitimpisa. Utt'aparu kutt'xäna. Awkipa ukharu. Reyichixa Israel ukhupax kunsa palacio. Uka uywirinaka. Taqi kunatix jupax munki ukanakpi churarakïna. Uka Saulomp mayakis. Kunjamas jupaxa tukxarakïna. Jupax yuwawayxarakiwa. Pirtiwayxarakiw jupax. Saúl ukhamar. Uka Saúl uka janchi tuqi uka símbolorakipi. Nabal janchi tuqi, janchirakipi ukat parlaskara. David ukasti ajayurakiw. Ajayurakipi. Uka Jonatanjama. Uka David maskas. Jupasti maysaru sarakïna. Saúl ukampi. Janchimpi. Kuntixa churki uka. Ukatpi jupaxa pirtiwayxaraki. Ukat Romanos qillqat jiwasax ullararaktan. Janchiki ukasti, janchikiw sixaya. Janchiki ukasti, janchikiw. Uka janchimpiwa. Janchisti. Taqi kuna. Kunatix jupanakaki uk lurarakixa. Kuntix munki uka. Ukhamaraki kunti munktana uk luraraki. Jiwas pachpatpï misturakixa janchita, janchikiwa. Janchiwa. Wal. Kawkhatsa ukax mistu. Janchita. Janchiwa. Ukhamawa chhaqhakirakipï. Ajayut nasitapki ukanakasti, ajayurakiwa. Mayakiwa. Tatitumpi. Jiwasasti mayakiñasawa Tatitumpi, qullan ajayumpi. Janiw janchimpi jiwasaxa. Khitixa chinki janchitakpï munapxarakixa. Khitix ajayupki jupanakasti ajayutwa. Khitinakatix janchin munañaparjam jakasipki ukaxa akham janchitak llakisipxi. Ajayutapki. Janchi tuqitaku janiwapï awantkarakituwiñayaxa. Ajayuki ukasti, ajayurakiw wiñayatakiwa. Akapacha ukanaka llakisiña janchitxa, ukaxa janchixa jakañat llakirakïnxa Diosaxa uñisirakiwa. Uka Nabal, David ukat jani junt jakañ puyripkiti, jani puyriskiti. David Saúl jakañ puyriti, janirakiw puyrkiti, jani puyriskiti. Uka Jonatán ukasti, wali sum, wali chuymani ukat, jupax yanap'i. Jupa pachparjam munasi Tawituruxa. Jupax wal sum kamachxisa, khitimpis tukuyxi, kuntï munki janchipan ukham. Ukhamasti jiwañakirakiwa. Taqi kunpi pertuwayxarakixa. Abigail ukasti, mä tiempokana wal jakaski, jan wal jaqimpi qhuru jaqi. Khitimpis jupax casarasxkuta. Tawitumpirakiwa. Mayakirakix. Pä jakawitpï parlaraktanxa. Ukhamaxa jiltanaka jiwasanakaxa, mä lurañasawa utjistu ukatsti janiwa. Janiwa kunjamti janchin munki ukharjama sarnaqañäkiti. Janchirjam jakañasati. Ukhamti sixa. Jiwasanakax janchirjam jakañaspati. Kunatsa jan jumanakar sunipta. Janipi. Jumanakatixa janchin munañamarjama sarnaqasipkät ukhaxa jiwapxätawa. Ukampis ajay tuqi jiwayapxäta uka janchi munasiñanakxa ukaxa chiqpachansa jakapxätawa. Mä khitimpis sikiñasiñapa. Tatitumpi, ajayumpi, iglesiampi, iglesiampi. Yaqhipanaka mayikipxiwa, janchimpikipi, janchimpiki. Jiwapxätaw sixaya, jiwapxäta. Kamsisa. Marata. Marata uki kusipxäta. Wali suma janchimaxa. Kusitaraksa. Walitax mä tiempokiw. Uyan kamsisa. Janchi tuqisti jiwapxätawa. Tatitux siwa, jiwapxätawa. Sarnaqaskasa, ajayumpixa, iglesiampi, Tatitun chumapampi, janiw ukhamäkati, janiw jiwayañ munkti, janiw ukhamäkañ munkti. Uka janchisti jiwayaña. Marata kusita, marata kusuma. Janiw munkati, nayasti. Khitimpi sumax juntasïta. Khitimpisa Tatitus askistu. Jan ukhamächaniw. Janchimpi ñupax munasksus. Kusitakas, janiw walikit sist. Qhuru jan wali jaqi. Janiw kun waljam yatkiti kunas pasan uka. Umaskas, wali kusitan sana, jani yatkiti kunas pasani uka. Tunkur tupaxa jiwawayxaraki. Ucharmasti, taqpach hermanonaka, ukhakamaki, uka janchimpuy jan sarnaqañataki. Janiw, nay sarnaqaw, Tatitumpiw sarnaqa, iglesiampiw sarnaqaraki. Uka rey David ukampisti, Abigail, jupax reinarakïna. Juntukirakiwa Tatitumpi, wali sum sarnaqasa. Tatitun kunatixa irnaqawipak uk uñjaskasa, wali kusitañaxaya. Tatitu ist'askaraki. Amén. Aleluya. Jumanak mayikipxätati, Tatit Jesucristompi, jumampiw jakapxax Tatit. Kun ucharmasti, kusitarakiwa. Uka hermanosti. Mayakiwa nayampi sas jakaskaraki. Na jupar uñsirakiw sas. Juparu sach'aptarakix. Tatituw jakarakini juwas lanti. Ukhamarak taqpach hermanonak uñjapxarakini. Chayarmasti akhakamakirakiwa.